Bi ikaw ang timon sa akong kinabuhi. Nagpadasig sa akong pagkatao nga makayan ako ang tanan. Karon happy kayo ko nga matawag na nako ikaw nga asawa or wife. Mrs. Mercedita Pradera. Congratulations from group. Dear baby, una sa tanan nagpasalamat ko sa Ginoo sa mayong grasya nga gihatag niya kanako. Isa na diha ikaw nagitugyan niya kanako. Happy kayo ko nga mahimo kong part sa imong life. Ikaw ang nagbago. Sa ako ginabuhi. Dako kayo ko og kausbanan karon sukad nga nagkaidat ta. Dear baby Hope, may manong Brad and my love. Niabot ra jud ang panahon nga atong gipaabot. The only perfect thing that I always imagine before going to sleep is the day that we finally marry. Brad, my love, give me your hand and I would like you to hear this. O karon miabot na jud ang takna sa kalipay o paghinigugmaay. You are the missing piece of my heart and the reason for my joy. Ikaw ang akong kalipay, Brad. I promise to never stop dancing my own made-up dances for you. The light of dawn, leading you down that bright road. Find what it's worth and sing along. We carry on. Happy kayo ko for almost 10 years nga nakoy mamo, Brad o Bibi. Nga taas og pasensya, caring, smiling. Bibi, ikaw ang naghatag na akong motivation para makaya na ako ang pagsuway. Motivation nga mo set up pa para sa kayuhan sa atong duha. Bibi, pasensya kung naman ko pagkuwang diya kanimo, ako himuon ang tanan, para ma-feel nimo akong gugma nga tinuoray diha nimo. Ug sa umabot na to nga pamilya. Ikaw, Justin Lester, miyanhibay ikaw sa imong kabubuton arong pagbukus kanunay sa imong paglingon diha sa magbagalakat sa imong asawa. Oh, patuloy. I can't wait to be your loving and same thing time, your annoying wife, and spend the rest of my life with you. Ikaw, Justin Lester, miyanhibay ikaw sa imong kabubuton arong pagbukus kanunay sa imong paglingon diha sa magbagalakat sa imong asawa. Oh, patuloy.
ang hulagway sa gibuhat ni Kristo ug sa simbahan. Mao ni usa sa mga importante kay ninyo hinumduman. Nga ang kaminyoon hulagway sa kaminyoon ni Kristo ug sa simbahan nga mao kita. Si Kristo maoy bana ug ang iyang asawa mao ang simbahan. And today is the happiest day of my life because I'm getting married to the man of my dreams. Baby, falling in love with you is blessing, and I thank God for all the faithful meeting. I can't wait to see Aido and begin the journey of forever with you. I love you. I promise nga mahimo kung maayo nga bana ug amahan sa atong puhon nga maanak. I promise nga maghatag ako og kadasig sa atong pamilya sa kada adlaw. I promise to love you and take care of you always. I love you so much. Today, ready na ko sa atong new chapter sa atong kinabuhi. Uban sa blessing sa atong Ginoo. Salamat sa tanan, baby. I love you so much. Your future husband. I cannot promise to solve all our problems or your problems. I can only promise that I will never let you face them alone. Sa kanunay, I promise to be truthful and kind to you, respect and cherish you, and love you unconditionally. I promise to always be here